See the different place of Meghalaya state, Northeast India, so flood because of this heavy rainfall. An·ching da·o nikna man·enga nibo dingtang dingtang biaprango garirangni re·anirangko nikna man·enga. Rama jalangrang gimikon chi ripaha aro iani ape da·o adita a·palchiarangkoba ripangengaha aro indakgimin sorokrangko ripaha. Dingtang dingtang biapo mikka bilonge rakaha nibo, gari gurarang re·na man·jaha. Chi dal·arangko re·na nangenga. Dingtang dingtang biapo mikka dingtang dingtang balwa rake oanirangko nikna man·enga. Bilongen mikka balwarang rakangaha. Aro mikka ritchipjaenga da·ona kongkongan. Bilongen chi dal·anirangko an·ching nikna man·enga. The different place of Meghalaya, we can see here, all flood of water is flooding over the road of Meghalayan road. Nibo. Chirangni dal·e dal·e angna man·oia, chi dal·arang gita gari re·na nangengaha. Bilongen kosto ong·engaha, mikkani a·selan. Dingtang dingtang chi dal·anirangko an·ching nikna man·enga. Sorokni kosakrang gita chi ong·ahamo. An·ching nikna man·enga, nina man·gen. Ia nibo, NREGS kam ka·gipa kosakrang gita footpath chi bilongen flood ong·e ripaha, aditan bakra dal·chugiparangko bebal ripangaha. Plain area side dakalgiparangode bilongen man·dikengaha. Manderangna bilongen man·dikboengaha. Mikkaba ga·suskaenga. Badiaba jolode songko nokoan ripangpilengjok. Balwarang tarakenga. Chi dal·enga. An·ching nikna man·a ia chi dal·anirangkoba. Nibo an·ching ia joljol nikna man·gen. Aro niangkugen badia badia biaprangoba indake chirang dal·anganirangko. Aro re·rurue kae watatna. Ia nibo hanging bridge andeta chugiparang area gimikkoba ripaha. Bebal chirang dal·aha. Uo namen flood ong·aha. Namen flood ong·aha. An·ching nikna man·enga. Uo chi dal·anirangkoba.